Peb tuaj mus ua teb lawm lauj, peb txoj kev tuaj tom lub pob zeb loj loj tom no tuaj. Tim no yog peb ib lub zos Hmoob na, tim no yog peb ib lub zos Hmoob os. Peb teb chaws ces nyob tau khov kho siab thiab, nws ua ua kuv ntoo thiab nws tseem ua pob zeb cuag. Cov tsev no yog kuv tus txiv ntxawm lawv thiab txiv ntxawm tej tub tej nyab na, peb cov kwv tij coob coob thiab os. Nyob tau qhov chaw kho siab heev os lawm peb teb chaws na. Tim no yog ib lub nrag liaj na, tab sis mas rau qhov tias Nyab Laj tuaj ncaws tag yom, Nyab Laj tuaj ncaws tag lawm ces nws tsis zoo nkauj na yom, lawv muab Nyab Laj muab ncaws tag, tiam sis peb cov Hmoob cov liaj, tej liaj tej muab ncaws tag du lug lawm na. Ob tug me ntxhais, neb mus dab tsi os? Hais nyob zoo rau sawv daws os. Nej sawv daws caum caum qab mus saib peb daim teb na. Peb teb chaws no ua teb puag qhov zeb cuag, pob zeb cuag dab tsi li. Nyob tau kho kho siab na. Peb mus, nej sawv daws nrog kuv caum caum qab mus saib peb daim teb. Ob tug no, nej yog kuv ob tug nus ob tug me ntxhais na. Peb cov teb mas peb muab cog ntoo tas yom, tab sis lawv tsis pub ntov ces peb tsis ntov. Es peb cog luaj hauv, peb cog cog pob kws xyaw xwb. Peb mus npog hauv paus pob kws na. Npog tas ces thiaj mam tsuag tshuaj rau kom cov nroj tuag na. Peb daim teb qhov zeb heev os, pob zeb cuag li os. Teb chaws no nyob tau kho kho siab. Kuv ob tug nus ob tug me ntxhais, tus ua qab nws hu ua Nkauj Ntxhee, tus ua ntej nws hu ua Nkauj Yeeb. Ib tug muaj, tus ua qab muaj 14 xyoos, tus ua ntej yuav los tau thiab. Peb ua tub nkeeg, peb yog teb tub nkeeg xwb lawm, peb ces muab me av coj los npog lub hauv paus xwb na, es peb tsis nthuav no yom, ces mam ho tsuag tshuaj rau no ces peb npog lub hauv paus xwb, peb twb tsis niam nthuav. Peb daim teb daim no na, peb npog hauv paus xwb, tsis tau npog tag thiab. Ces peb yuav tsaus ntuj saib puas tag, nag hmo peb twb tuaj ib hnub lawm, tab sis nws tsis txawj tas li. Me ntxhais thiab kuv xwb ces wb ua tsis tas li. Yog hais tias nquag nquag no ua tas thiab tab sis mas me ntxhais wb ces twb tub nkeeg. Peb cov pob kws me me os, pob kws tseem me me cuag. Nyab hais tias coj koj loj zog mam nthua no, mam npog no, tab sis wb tias wb nyob xwb ces cia wb tuaj muab npog rau es thiaj li npog thaum mos mos pob kws thiaj zoo no ces me ntxhais wb tuaj npog pob kws na, nag hmo wb twb npog ib hnub lawm. Hnub no rov qab tuaj npog dua. Peb daim teb pob zeb os, ua teb twb tsis yog ua teb zoo na, ua teb coj los ntxuag me xyoob me ntoo, pob zeb pob ntoos ntau heev li os. Saib ob tug me ntxhais ua teb nrad na. Ob tug me ntxhais ua teb nrad, nej puas tuaj nrog peb ua teb lawm? Peb ces nyob teb chaws toj siab ces peb ua teb xwb lauj. Ua teb, peb tej teb pum kub ntoo nkaus xwb os. Peb lub zos yom, peb nyob xyab xyab hu ntoo. Pob zeb tshaj. Lam thaij rau nej cov li pab txoj qab txoj lw saib kuv tshooj YouTube thiab txhawb nqa kuv tshooj YouTube Nkauj Sua Has yom. Kuv ces twb tsis muaj dab tsi thaij, lam thaij dog dig dog dig tib nyuag qhov me me ua si xwb. Es nej txhob xav li cas thiab, nej pab pab kuv saib na. Nej pab pab caum qab kuv saib tau peb teb chaws ua liaj ua teb nws pob pob zeb li nws tsis tiaj tsis tus li yom. Peb teb chaws toj siab ces ua teb pob kws ces nws qhov zeb tshaj na. Cov tom no peb twb tsis tau npog na, tab sis mas peb cog taum thiab cog pob kws thiab. Cai tuab tuab li neeg ntau ntau tshaj. Taum thiab pob kws thiab ces ntau ntau cuag ces ntshe yuav voob npog tsis txawj tas li os. Peb tseb zaub thiab, peb tseb zaub xyaw pob kws na. Peb tseb zaub, peb cog taum, tab sis taum tseem me me. Pob zeb tshaj lawm, peb teb chaws no ua teb pob kws ces pob zeb tag zog xwb. Ua pob kws ntau tshaj tab sis mas teb pob kws qhov zeb xwb na. Ob tug me ntxhais ua teb ntawm no na. Ob tug me ntxhais, neb ua teb puas sab os? Li ntawd, neb ua teb phauj tuaj ntawm no thaij yom. Me ntxhais Nkauj Yeeb, me ntxhais Nkauj Ntxhee ua teb. Lawv tseem me me los lawv nquag nquag ua teb ho. Kuv ces twb laus laus lawm los kuv nkees nkees ua teb ces kuv zaum ntsia ob tug ua teb lawm. Kuv zaum ntsia ob tug ua teb xwb. Thaum ua quav, thaum kws luaj tseem luaj quav nroj, peb thiaj pauv zog thiaj coob. Ho ib zaug no ces npog lub hauv paus pob kws xwb ces peb tsawg tsawg, peb ob tug xwb. Lam pab kuv ntsia na, lam pab kuv saib peb teb chaws ua teb nws pob zeb cuag thiab. Yus tus laus tsim nyog yus ua teb tab sis yus tseem tsis ua thiab tseem cia ob tug me ntxhais ua, yus zaum ntawm no thaij ob tug me ntxhais ua yom. Thiab thaij peb toj roob hauv pes lossis peb thaj chaw nyob rau nej sawv daws saib nawb. Ua kaus ntoo es twb tsis pom qhov twg li os, puas yog pom nws yus txhais ko taw xwb. Tim tej ces nws yeej tsis pom li na yom. Nram no yog kuv tus txiv ntxawm tus tub tus nyab cov me nyuam. Lawv muaj ob peb leej me nyuam coob coob tiag, lawv muaj plaub leej me nyuam, plaub tsib leej xwb ua si. Me ntxhais, sib ntsib sawv daws li no xwb es hais noj qab nyob zoo rau sawv daws, peb yuav sib ncaim na. Hais mas, hais os, hais, hais os. Cov phooj ywg, tam sim no peb maj teb lawm thiab. Hais tsuag tsuag mas txhob xav luag. Nyob zoo, sib ntsib nej li no xwb yog lwm zaug peb mam sib ntsib dua na, nyob zoo.